Bawipa ṭhat zia, Bawipa ṭhat zia. Caan sau a rau cun liamcia caan ka philh i ka hmailei kong zeihmanh theihmi ka ngei lo. Khuamui chung lam tlau bantuk men ka si. Siseh ka nunnak ngeitu Bawipa nih cun ka sem hlan in ka sining a thei dih ca ka hmailei kong thinphan ding ka ngei lo. Ka chim thiam ruang le hal thiam ruang ah si lo, ka dinfel ruang le dawt lo ruang ah si lo, dawtu Pathian a ṭhatnak ruangah a vel chungah him tein ka lam chim le phuan ka duh ka sining dihlak he ka zaangder i nunnak dong tiang Bawipa ṭhat zia, Bawipa ṭhat zia. Teinak le lawmhnak hna hi kam ka si nain ka hmuh te lai bang in nitin ka hngah ca daihnak le hna ngamnak an um kho lo. Siseh ka nunnak ngeitu Bawipa nih cun chunzan hngilh loin ka nunnak a ven ti ka hngalh caah thinphan ding ka ngei lo. Ka chim thiam ruang le hal thiam ruang ah si lo, ka dinfel ruang le dawtlo ruang ah si lo, dawtu Pathian a ṭhatnak ruangah a vel chungah him tein ka lam chim le phuan ka duh ka sining dihlak he ka zaangder i nunnak dong tiang Bawipa ṭhat zia, Bawipa ṭhat zia. Chim le phuan ka duh ka sining dihlak he ka zaangder i nunnak dong tiang Bawipa ṭhat zia, Bawipa ṭhat zia. Chim le phuan ka duh Bawipa ṭhat zia. You could be fixing jets, but you gotta get the training. We work with companies across the country. Hawi nih bawi pa ṭha an ti. Tuchun ah kan nunnak an kan zaangfah i khuamui chungin dam le lawm tein thawh khawhnak caan ṭha kan pe i amah thangṭhat khawhnak caan ṭha kan petu kan Pathian hmasa bik ah min thangṭhat ko seh. Sunparnak mah ta si ko seh. Tuchun ah hmun khat i pum khawh lo hmanh hna usih law Pathian nih online in pumh khawhnak amah thangṭhat khawhnak thluachuah kan hrawmh caah Pa Pathian kan thangṭhat. Tuchun kan caan hmannak pum hruaitu ah upa Zakhia keimah ka si lai i hramthok thlacam upa keimah nih hramthok thla ka cam te lai. Hramthok hla number 103 kan i hrawm te hna lai. Cun thawngthanhnak kan secretary pa nih thawng kan thanh te lai. Rianṭuantu thar le nau thar ca thlacam pastor nih thla kan campiak lai. Cun chawca thlacam Reverend Ṭhabik Lian nih thla kan campiak lai. Solo Mai Sai Chin Sung nih a kan sakpiak te lai. zapi ca thlacam Reverend Ṭha Bik Lian nih a kan campiak lai i thawngṭha chimtu Reverend Thla Or Bawi Shin nih thawngṭha a kan chim lai i thluachuah peknak thawngṭha chimtu nih thluachuah peknak a kan neih te lai. Cathiang relnak le thlacamnak in kan caan thawk hna usih. Rethei le thilrit mi vialte hna ka sinah ra tuah u. Dinnak kan pek hna lai. Ka seihnam kha i bei u. Kei cu nunnem le mi toidor ka si caah ka nawl hi i cawn ve u. Cun dinnak kha nan hmuh lai. Ka seihnam cu a bei a nuam i ka thil cu a zaang, tiah a ti. Thla kan cam hna lai. Hallelujah. A ṭha tukmi Bawipa, hmasabik ah na min thangṭhat ko seh. Na mi na fa hna zan khuamui chungin dam le lawm te le thanuam tein tuzing ah caan ah thawh khawhnak nan kan pek hlei ah hmun khat tiah na bia i hrawm ṭinak thlacam ṭinak chaw le va in nangmah thangṭhat ṭinak caan ṭha na kan pek caah hmasabik kan min kan i thangṭhat. Bawipa, ZBC Khrihfabu vialte hmunkhat ah i pum khawh lo hmanh hna usih law Bawipa na kan zaangfahnak le na dawtnak ngan ruangah online in Bawipa na thawngṭha i hrawmnak le thazaang i peknak le chawva in thangṭhatnak le thlacam ṭinak caan ṭha na kan pek caah kan i lawm in min kan thangṭhat. Ka pa tuzan caan ah tuchun caan ah na fapa hmangin bia rak kan chimh law naw kan theihter law kan nun rak kan cawnpiak hram ko tiah na sin na zaangfah an thla nan cam. Ka pa kan tuah sermi vialte ka pa na sin na thlaca thlaza kan camnak siseh, kan na thangṭhatnak siseh, solo in siseh, ka pa na thawngṭha na biatak kan na hrawmnak vialte hi nangmah sunparnak caah si hram ko seh. Tuchun tuzan le kan na pumhnak a hram thawk in a lai a dih dong tiang na kut chan in khamhtu Jesuh na min in lunglawm tein thla kan cam kan Pa Pathian. Amen. Kei cia mi lungre thei hna. Khua i a um kan Pa, na min upatnak um ko seh. Na pennak tlung cang ko seh. Vancung bantukin leicung ah na duhnak tling cang ko seh. Pawcawmnak khim in nifa rawl run kan pe ko sawh. Mi nih kan cung i an sual tikah kan ngaihthiam hna bangin kan sualnak kha kan ngaithiam ve tuah. Sualfornak ah tel ve loin ṭhatlonak vialte chungin kan khamh tuah. Pennak nawl le lianngannak le upatnak kha zungzal na cungah um ko seh. Amen. Hmasabik ah tu bantukin a voi riatnak online pumnak caanṭha a kan petu kan Pathian hmasabik ah ming thangṭha ko seh. Nan cungah lawmhnak tampi kan ngei. Khrihfabu hna nan inn le nan umnak hmun cio in tu caan te ah hin nan rak i pum cio lai tiah ruahchannak kan ngei. I nan cungah lawmhnak tampi kan ngei. Thawngthanh nak lei ah kan luh hlan ah lawmhnak bia toite vun chim ta ka duh. Zeidah si tiah cun Khrihfabu nih caan hman ding tiah timi cawn nithum ni zanlei, zarte ni zanlei, atu bantuk zarhpi ni chun ah hawi inn um lio ah le Bawipa inn ah zeidang thil tuah mi um lio caan te ah khan amah biakinn thiang ah ra in online tlamtlin khawhnak ding caah ṭuanvo rak lami innchung lei media group nan dihlak cungah lawmhnak tampi kan ngei. Pathian nih thluachuahnak in pe ko hna seh. Khrihfabu nih nan cungah kan i lawm taktak ti kha hmasabik ah nan cungah lawmhnak chim ta kan vun duhmi si. Cun a pahnihnak ah thawngthanhnak lei ah rak lut u si law nan theih cio bantukin New Life Ministry project ministry cu Khrihfabu nih a ngeihmi cu zapi theih si. Tu lio te ah hin minung pakua an um lio te si. A zohkhentu Pu Er Luai he minung pahra an um lio te si. Thlacamnak philh hrimhrim hna lo si ti zong kha lawmhnak zohkhentu Pu Er Luai cungah siseh a ummi vialte thlacam piaktu vialte nan dihlak cungah lawmhnak he pehtlai khan an konglam tawite vun than ṭhan ka duhmi si. Cu he pehtlai cun vun nawl ṭhan ka duhmi cu Khrihfabu nih a luanciami kum ah khan New Life Ministry zohkhentu full time hi ngeih dingah thlacam a rak si i cucu Pathian nih tlam a tlinter cang ti zong kha thawngthanh kan in duhmi hna si. Khrihfabu kalning in kan chim si ahcun Church Council a phak tikah kha vialte kha kalter ding a si natein tukum bupi meeting nih budget siseh minung kawl ding siseh nawlpek a si cang caah ah khan atu lio bantuk thil he kan tawn he a vun i tawn tikah zeitihmanh in khuakhan awk kha a har cang caah khan EC hnatlaknak in EC kha ṭuanvo vun pek si i cu ṭuanvo pek ning te cun EC nih minung kha a rak kawl i New Life Ministry zohkhenhtu dingah full time in Pu Erluai kha lak a si cang ti kha tuzing caan ah hin thawngṭha thanh kan in duhmi hna si. A luan ciami saupi pum a rak pekmi cungah lawmnak chim cawk lo kan ngei i Pathian nih Khrihfabu le a ram ca hmang chin ko seh. Nihin ni caan zong ah hin thlacam piaknak rak ngei si te lai ti zong kha hmasabik ah thanh ta ka vun duhmi si. A pahnihnak ah cheuhra cheukhat kan i pum lo na tein kan cheuhra cheukhat hi kan zoh tikah siseh thawhlawm siseh palewa hna bawmhnak siseh building saknak ca siseh a chuakmi hi chawva kan zoh tikah punghman normal tein kan i pum lio bantuk tein a chuak ko. Khrihfabu hna kan lung umnak ah kan chaw um ve ti kha fiang tein kan kan fian cio caah a si lai ti zong kan zum i tu bantukin kan pum in kan i pum khawh lo zongah kan chawva biakinn kan phaktermi cio mi cungah nan cungah lawmnak tampi kan ngei ti kha lawmnak bia vun chim ṭhan ta ka duh. Cu he pehtlai cun drop box timi a sannak bawm te ah khan kan sanh tawn ko. Sihmanhsehlaw cabawm a ngan deuhmi kha a tang. Khakha a chungah direct in tlak loin a tan kha a hmang pah. Cucaah cun nan san tikah a chunglei a tla taktak maw ti kha rak kan check piak hram u ti zong kha nawl kan in duhmi hna si. A tlak lo si ahcun i leng in lak khawh si lai. Cucaah cun a chunglei kha a tla taktak maw ti kha rak kan zoh piak hram u ti kha vun nawl ṭhan ka duhmi si. Cun Palewa bawmhnak He pehtlai in online in GoFundMe kan tuahmi kha a pemi nan dihlak cungah kan i lawm i biakinn ah tam deuh nan rak pek ca zongah kan i lawm. Biakinn pek hi kan duh deuhmi a rak si i biakinn ah a pemi siseh online pemi siseh nan dihlak cungah lawmnak tampi kan ngei. Cheuhrat cheukhat le thawhlawm pekmi kan langhter tikah khan building ca kan ti tikah zakhat za le fangruk hei ti bantuk te hna khi kan langhter tikah khakha nan rak thawh ko na mi nain zeiruang ah dah ka min hi hi zat lawng hi a chuah tu zar hi tiah a lungbuaimi tete nan um pah ti kha kan theih. Cucaah cun kha building ca kan langhtermi kha kutput thawhlawm bantukin kan khawlmi chungin a chuakmi kha kan langhtermi si. Khrihfabu chung chungkhar pakhat nih 500 timi le single pakhat nih 300 tiah thawh ding timi tu kha cu building lei ṭuanvo ngeitu nih cazin te an khum i a caan zat tikah zapi tein kan langhter te lai. Cucaah cun nan thawhmi kha cazin ah a lut dih ko. Kan langhter tikah kutput thawhlawm bantuk kan khawlmi thawhlawm khawlnak bawmmi a tlami lawng kha kan langhtermi si ti zong kha vun fianter ṭhan ka duhmi si. Cun Khrihfabu chungah thawngpang hika i kan pastor te siseh, staff sin ah siseh, hlathlainak a tam pahmi pakhat vun fianter ka duhmi um. Cucu zeidah si ti ahcun rianṭuan lo a si tikah unemployment kha sok cio a si. Khakha unemployment a sok lomi kha nan um sual si ahcun rian kha nan i dinh ahcun sok rak sok cio te u ti zong kha hika hin thanh kan duh i a sok cangmi vialte zarkhat ah voikhat lengmang zarhpini silole cawn nikhat ni ah form phit ṭhan lengmang a hau. Voucher update kha tuah lengmang a hau. Kha voikhat na tuah lo si ahcun kha na tuah lo zarh kha phaisa na hmu a hmu ding ni si lo ti zong kha vun fianter kan duh. Cun zarh thum zarh li ka tuah cang ko nain tutiang a lut lo e timi biahalnak a tam ngai chuak. Kha vialte zong kha lungsau tein nan tuah hnga dingmi nikhat ni silole zarhpini voucher fill up tuah kha rak tuah peng ko u. A luh caan a phak tikah a zapi tein nan claim ciami vialte kha a lut te ko lai. Lungsau tein rak tuah ko u ti kha hika hmun in vun fianter ka duhmi si. Cun stay at home kong he pehtlai in tu tiang ah inn ah nan um cio caah le kan um cio caah kan i lawm. Nawl ngaimi Khrihfabu vialte nan dihlak cungah kan i lawm. Cu chungin tiva kal, ramriah hei ti bantuk, ramvaih hei ti bantuk, inn i zohpiak, nau i zohpiak zong kha kan tuar rih lo ding ah hika hmun in nawl ṭhan le than ve kan in duhmi hna a si. Kan governor nih ni 15 a sauh ṭhan caah khan kha tiang kha si rih lai. Zeitindah pumh khawh si cang lai hi ti bantuk kha May ni li in pumh khawh si cang lai timi news nan rel cio lai tiah kan ruah. Kha vialte zong kha hika lei rianṭuantu nih zeitik ah dah zapi pumh khawh si lai i zeitik ah dah minung 25 in pumh khawh si lai i zeitik ah dah 250 pumh khawh si lai ti vialte kha update hika rianṭuantu staff lei zong nih kan pastor te nih an kan dawipiak cuahmah ko. A caan zat tikah kan i pum te ko hna lai. Kha kong he pehtlai in lung awṭawmnak ngei lo tein thawngpang kan rak zoh ve ko ti zong kha fianter ṭhan kan duhmi si. Data kha tampi um caah khan cheukhat nih full in thla nili in cawlcang khawh si cang ko cu teh pumh cu tiah a timi zong nan um sual ah kha vialte zong kha news source kha aa dan cio ca zong ah a si lai. Cun phun tampi in an ṭial. Sihmanhsehlaw kha vialte chungah khan zeidah a cang taktak ti hi ṭuanvo ngeitu nih kawl cuahmah si ko. Hiti ning si ahcun a rauh hlan ah kan i pum kho ṭhan lai ti zong hi zumhnak kan ngei i a rauh hlan ah biakinn khat tein kan i pum ṭhan khawh nak hnga ding caah thlacam tu hi philh hrimhrim hna hlah usih ti kha vun zoh than ṭhan ka duhmi si. Cun a naite i nan kan theih ciomi, nan theih ciomi kan fale Pheri phak ah meithal kahnak a chuak hei ti bantuk kong he pehtlai zong khan vun nawl ṭhan kan duh ko. A ruang cu fale hi zeidah zan ah an tuah, chun ah zeidah an tuah, khoika dah an kal, atu caan hi lengchuah caan si lo. Lengchuah caan a si lo caan ah lengchuah hi zong hi a hmaan lomi si. Cun zan ah chuah te hna zong khi a hmaan lomi si tikah kan fale hi zan ah an ihnak khan te an it maw? Cun chun ah teh khoika dah an um ti zong hi pel lo tein hlathlai cio hna usih law thlacamnak zong nei cio hna usih. Hliamhma tuarmi thawngpang nan rel dih cio cang ca ka vun than ti lai lo. Hliam. Hliamhma tuarmi kan nau le an um ti zong kha news ah nan rel ciomi si. Kha vialte an damnak ding ca siseh, an pumsa, an thlarau an damnak ding ca siseh, a dang kan community dihlak pumsa thinlung thlarau kan damnak hnga ding caah pumpak cio thlacam phial hna la usih ti sawm kan i duhmi hna si. Lawmhnak tampi kan ngei. Atu cu nauthar thlacampiaknak le rianṭuantu thar thlacampiaknak caan kan vun hmannak a si lai. Nauthar caah thlacamnak ka vun hmang hmasa lai. Tuchun Bawipa nih a kan pekmi nauthar Pu Van Dawt Ceu le Pi Duh Ṭial hna sinin kan hmuhmi Bawi Ro Lian a si ti kha ka vun chim ta duh. A nu le pa kha timhcia tein rak um law Bawipa kut ah peknak caan si lai. Thla Bible ca ka vun rel ta lai. Jesuh nih cun aa thawh i, Ngakchia cu ka sinah ra ko hna seh, dawn hna hlah u, zeicahtiah vancung pennak cu hi bantuk mi hna ta hi pei a si cu, tiah a ti. Jesuh nih ngakchia pakhat ngakchia pate pakhat kha a auh i an hmaiah a dirter i nannih cu nan i thlen i ngakchia bantuk ah nan i can lo ahcun vancung pennak chungah nan lut bal lai lo. Vancung pennak chung i a ngan bik cu mi tuai ah aa dor i hi ngakchia bantuk ah aa cangmi cu a si. Cun ngakchia hi bantuk pakhatkhat kha ka min in nan conglawmh hna ahcun keimah nan ka conglawmh a si. Kan fale bawhte ngakchia kan zohkhenhmi hna hi Bawipa kan zohkhenhmi a si ti hi zeitik hmanh ah kan philh lo ding pakhat te ka vun chim ta duh. Thla kan cam lai. Hallelujah, Bawipa kan Pathian, kan i lawm tuk hringhran. Tuchun na sermi ni sunglawi ni thar ni ah damnak na kan pek i cawlcang khawhnak na kan pek i Khrihfabu zong na dawt i thluachuah na pek i nihin ni tiang na umpi caah kan i lawm tuk hringhran. A hleice in tuchun caan ah ngeihchia chawva, fimthiamnak, thazaang, vawlei thilri in cawk khawh le thlen khawh a si lomi fapa rosung na kan chap chih caah kan i lawm tuk hringhran. Bawipa kan Pathian, Pu Van Dawt Ceu le Pi Duh Ṭial sinin na kan pekmi Bawi Ro Lian, na kut ah kan in chanh. Thluachuahnak kan pek piak hram ko. Bawipa kan Pathian a nu nih a pawi chung vialte na zohkhenh i an nufa in na zohkhenh hna i a caan a phak tikah March thla ni 16 thong hnih le kum 20 ah Bawipa kan Pathian fapa rosung te cu dam le lawm tein na tlamtling tein a hmai na kan hmuhter i tuchun caan tiang na zohkhenh caah kan i lawm tuk hringhran. Atu suimilam caan ah na ke hram ah kan rak chuahpi. Bawipa kan Pathian, a nu hnuk thluachuah pe law a din eimi vialte thluachuah na pek i a chungah a thlakmi vialte hi a taksa caah, a ruh caah, a chungril caah, a thurhi caah, a thisen caah thluachuah na pek i thinlung taksa thlarau ningcang tein a ṭhan i Bawipa kan Pathian nu le pa lawmhtertu Khrihfabu khuami miphun hmaihngaltertu fapa ah kan serpiak hram ko tiah kan i sawm. Hi. Hi na fapa hi Bawipa kan Pathian, na biatak cungah a ṭhan i nangmah ṭihzah bu tein a ṭhan i hmailei caan ah mifim mithiam hman awk tlak minung ai chuah khawh nakhnga zong na kut ah kan in pek. Cumpi tlangrai, damlonak, zawtfahnak, mifir damiah kut chungin, accident chungin na luatter i him tein kan chiahpiak law. Cuticun Bawipa kan Pathian nangmah hmaiah a ṭhan i nangmah sunparnak langhtertu a si khawh nakhnga thluachuahnak kan pekpiak hram ko tiah kan in sawm. A hlei in a zohkhenhtu na hlanh chungmi hna a nulepa nunnak zong na kut ah kan in pek. A nulepa hna zong nih Bawipa kan Pathian na hi na hlanh chungmi hna na pekmi hna fapa Bawi Ro Lian hi nangmah ṭihzah bu tein na bia le na hla in a ṭhihruai zia an thiam i a cawnpiak zia an thiam i anmah nupa hrimhrim hi na biatak chungah chiah hna law Bawipa kan Pathian na aw theihter hna law an hmurka in an nunzia in Bawipa kan Pathian a ṭhihruai zia an thiam khawh nakhnga thluachuahnak ram ah an luhpi i na biatak chung an luhpi i hi fapa rosung bawi rolian le a u le vialte na biatak chungah an luhpi hna i nu le pa lawmhtertu an si khawh nakhnga thluachuahnak pe hram ko hna. Maw kan Pathian Bawipa, tuchun caan ah hi na kan pekmi kan fapa Bawi Ro Lian a nunnak vialte na kut ah kan in pek. Amah siseh, a nulepa chungkhar dihlak hi nangmah sunparnak caah hmang hram ko hna tiah a kan khamtu kan Bawipa Jesuh Khrih min in na sinah lawmhnak he thla kan cam kan Pa Pathian. Amen. Cun rianṭuantu thar caah thlacamnak ka vun peh rih lai. Atu nai i kan secretary pa thawngthanh bantuk khan hi Khrihfabu hi Bawipa nih a kan dawt i thluachuah a kan pek i mission lianpi kan liang cungah a khinh. A hlei in New Life Ministry a kan pekmi hi minung lei khel in cun tuah khawhmi, chim khawhmi, rel khawhmi le ṭhathnem khawhmi kan ngei lo natein kan i lunghmui ngaingai ko. Bawipa nih a kan pekmi si tiah kan kan ruah i kan i lunghmui tuk. Atu hi Bawipa thawngin kum li lei kan kal cang. Hi rianṭuannak hi Bawipa pekmi a si ti kha Khrihfabu pi nih aa fian tikah zohkhenhtu full time in zohkhenhtu dingah lak a hau ti kha Khrihfabu pi nih a cohlang i a fehter cang caah tunai i kan chairman kan secretary pa thawngthanh bantuk khan Pu Er Luai cu hi ministry zohkhenhtu dingah cantling full time in zohkhenhtu dingah fial a si cang. A kan cohlan caah kan i lawm tuk hringhran. Nihin thawk in Pu Er Luai hi ZBC Khrihfabu rianṭuannak ah full time cantling employee full time employee bantukin cohlan a si cang ti zong kha chim ka van duh fawn. Bible ca ka vun rel ta lai. Zeithil nan tuah paoh ah minung caah si loin Bawipa caah ka ṭuan ti lungput ngei in nan lungthin dihlak in ṭuan u. Bawipa nih nan ṭuan man an pek hna lai kha philh hlah u. A mi ca i a chiami laksawng kha an pek hna lai. A rian nan ṭuanmi bawi taktak cu Khrih kha a si. Khrih ca rianṭuan thiah nan si tikah a zumh lei lawng hi si loin a ca i teminnak hmuh ding zong hi a si chih. Tuchun caan ah Pu Er Lawi hi a fim caah, a thiam caah, a ṭhawn caah le a ti khawh caah a thazaang nih, a fimnak nih, a ṭhawnnak nih, a ngeihchiah nih a tlin caah thiami si loin Bawipa nih Khrihfabu hmangin hi rian hi a herh tiah a ruah i a liang cungah a khinmi si ti hi kan hmuhning a si. Cucaah hi rianṭuannak ah hin Khrihfabu nih an ka fialmi si tiah na ruah chung paoh cu vuivainak nih a zulh lengmang lai. Sihmanhsehlaw Bawipa nih ka phu ka tawk loin keimah sinak zoh loin amah nih a rian hi ka liang cungah a khinmi si tiah na hmuh chung paoh cu Bawipa nih a sunparnak a langhter lai ti kha vun chim ta ka duh i Filipi cakuat a kan relmi bantukin Pathian ca i rian a rianṭuan thiah nan si tikah a zumh lei lawng hi si loin a ca i teminnak zong hi a si chih a timi hi a tling ngaingai zeidang chim ding um ti lo. Bawipa nih nihin ni ah a rian na liang an khin i hi vialte chung pumpek in siaherhnak le dawtnak he na ṭuanmi vialte cungah upatnak kan in pek. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Bawipa nih in hmang chin ko seh. Thla kan cam lai. Hallelujah, Bawipa kan Pathian, kan i lawm tuk hringhran. Hi Khrihfabu thluachuah na pek i na rian sunglawi na kan hrawmmi cungah kan i lawm tuk hringhran. Khrihfabu nih ramchung ramleng rammui rianṭuannak mission rianṭuannak ah Bawipa kan Pathian a ti khawh chung in a ṭuan peng. Tuchun zongah Khrihfabu nih ramchung rianṭuannak ah hi New Life Ministry hi Bawipa nih a kan pek i a biapi tuk hringhran tiah Khrihfabu pi nih a hmuh i nangmah hrimhrim nih Khrihfabu na fianter i cu na fiantermi cu Bawipa kan Pathian nih ni kum li chung a rak ṭuan cang caah kan i lawm. Nangmah sinin a rami a si i nangmah thawngin a si ti hi kan hmuh. Bawipa kan Pathian, hi Khrihfabu nih mah na kan pekmi New Life Ministry hi kan ṭuan tikah kan fimnak, kan thiamnak, kan ngeihchiah chawva, kan thazaang zeihmanh bochanmi kan ngei lo. Bawipa kan Pathian vawlei tahnak in tah ahcun zero kan si. Sihmanhsehlaw nangmah kan in bochan. Nangmah min in kan kal. Bawipa kan Pathian kan hriamnam ṭha bikmi cu thlacamnak le na biathiang rel le nangmah thangṭhat hi a si. Hi New Life Ministry ah ummi kan unau pawl zohkhentu dingah Khrihfabu nih Bawipa thlacam bu tein a kal i atu caan ah hin hi na fapa Pu Er Luai hi na rian ṭuantu dingah Khrihfabu nih a liang cungah khin a si cang. Bawipa kan Pathian amah zong hrimhrim nih Khrihfabu nih an ka fialmi si loin Bawipa nih a ka fialmi a si ti hi a pemh i cuticun nangmah fialmi rian nangmah nih a liang cung in na khinmi rian a si hi na pemhter chinchin i cu nih cun harnak caan ah ngaihchiatnak caan ah Bawipa thazaang petu a si i na sunparnak langhtertu a si khawh nakhnga thluachuahnak pe hram ko tiah kan i sawm. Na fapa nih a fim caah, a thiam caah, a ṭhawn caah, Bawipa kan Pathian a tlinh caah a ṭuanmi si loin nangmah bochan in Khrihfabu hmang in nangmah nih na fialmi rian a si bantukin Bawipa kan Pathian Thiang Thlarau in na thuam i fimnak in na khahter i thazaang ṭhawnnak in khahter hram ko tiah kan i sawm. Bawipa kan Pathian a pum cungah taksa dam lonak Bawipa a pum chungah ṭemṭawntu vialte Jesuh thisen in na phoihpiak i na ṭawlpiak dih cikcek i Bawipa kan Pathian cu ti cun thazaang ṭhawnnak in khahter law damnak tlamtling in khahter law thlarau ṭhawnnak in na thuam i Bawipa hi na rian hi Bawipa kan Pathian a thazaang dih umnak a ruahnak Bawipa a sining dihlak in i pumpek in a ṭuan bantukin hmailei caan ah hi bantukin Bawipa a pehzulh thluahmah khawh nakhnga lam hruai hram ko tiah kan i sawm. Bawipa kan Pathian a zohkhenhmi a naule vialte zong chunglei in an i thlen dih i pakhat hmanh bau lo tein an dihlak in Bawipa nun thlennak an ngeih khawh nakhnga zong Bawipa nangmah nih mithmai ṭha pe law a hmurka a nunzia a thazaang thluachuahnak pe hram ko tiah kan i sawm. Na fapa hi mithmai ṭha na pek i Bawipa Thiang Thlarau in na thuammi na bia in na thuammi thazaang ṭhawnnak in khauter hram ko tiah kan i sawm. Amah siseh, a chungkhar siseh, Bawipa a zohkhenhmi unau vialte siseh, nangmah sunparnak caah hmang hram ko hna tiah a kan khamtu kan Bawipa Jesuh Khrih min in na sinah lawmhnak he thla kan cam kan Pa Pathian. Amen. Bawipa nih thluachuah in pe ko seh. Thlacam hna usih. Caan ṭha, caan sung le kan zangfahtu ka Pa, na min thang si ko seh. Sunpar liangngannak vialte nangmah ta si ko seh. Kan i lawm tuk hringhran ka Pa. Salm caṭialtu pa nih cun maw ka nunnak Bawipa cu thangṭhat law zeitluk in a zaangfahnak a ngei ka philh hlah. Ka sualnak vialte kha ka ngaihthiam i ka zawtnak vialte kha ka damter. Thlan chungin ka kham i dawtnak le zaangfahnak he thluachuah ka pek ti bantukin na dawtmi Khrihfabu nangmah nih kan phu kan tok lo kan sualnak vialte na kan ngaihthiam lawng si loin kan zawtnak phun kip chung zong in damnak thluachuah na kan pek i Bawipa nihin ni ah thlan chung zong in kan kham i dawtnak le zaangfahnak hi thluachuah tampi na kan pekmi chungin Bawipa ṭuan kawl khawhnak na kan pek, rian ṭuan khawhnak na kan pek, damnak na kan pek. Cu chungin Bawipa pumpak pakhat cio kan hmuhmi cheuhra cheukhat in siseh, Bawipa na rian ṭuannak ca, Bawipa na ram kaunak ca, Bawipa mission rian ṭuannak ca siseh, hika hmun ah Bawipa rawlṭam ti hai ummi harnak a tongmi Palewa hna, Bawipa harnak a tongmi hna ca siseh, Bawipa hika building saknak ca siseh, Bawipa kanmah le ti khawh tawk cio tu chun ah na sinah kan ra put. Bawipa cheukhat cu lawmthawh te zong in mah le ti khawh tawk te hika hmun ah rak putmi kan um lai. Pa Pathian nangmah tu chuan kan pe piak law hi kan pekmi chaw le va vialte Bawipa minung sunparnak ca si loin nangmah sunparnak ca si ko seh. Hallelujah Bawipa petu vialte pumpak pakhat cio an nunnak ah an rianṭuannak ah thluachuahnak ni khat hnu ni khat nang le pe chinchin hna law nangmah lei ah pek lei ah ni khat hnu ni khat a piang i Bawipa a fiang chinchin i Bawipa a pemh chinchin tu pumpak pakhat pung aw chungkhar cio kan si khawh nakhnga Thiang Thlarau nangmah nih rak kan bawm law Bawipa lam kan hruai ko. Tu chun ah kan in pekmi mah le kalnak zawn cio nangmah nih thluachuahnak pe law nangmah sunpar liangngannak ca si ko seh. Kan nunnak kan caan kan chaw zeizong vialte na kut chan in Jesuh na min thla ka cam Pathian. Ka Bawi Jesuh misual bik na fa na ka dawtnak he ka ruah ah na cungah lawmnak biachim ding leibang tam tuk ka ngei Bawipa. Zeithil ka ton hmanh ah vuivai ngam ka si lo i ka Bawi Jesuh na dawtmi na fa ca thil ṭhalo khuakhang lo tu na si. Sadarak le me an pe na ku Judah tlangval pathum hna cu thihnak meiphu ṭihnung chungah na mui na hmuhter hna. Harnak meiphu le ṭihnung lakah na mui duhnung na langhter tawn. Cucaah Bawipa harnak zong hi na mui hmuhnak an si. Zumtlak sal ṭha kan i zul a har, a caan ah harnak hor thuk le a caan ah ṭahnak tlangpar kai caan a tam. Dawtu Jesuh i. remruat a si. Nun tam kan ngeih khawhnak ding ca horthuk le tlangsang zong ah Bawipa na mui na kan hmuhter. Sadarak Mesak Abednego Judah tlangval pathum hna cu thihnak meiphu ṭihnung chungah na mui na hmuhter hna. Harnak meiphu le ṭihnung lakah na mui duhnung na langhter tawn. Cucaah Bawipa harnak zong hi na mui hmuhnak an si. Tisa mi cu thangṭhat le conglawmh le hlawknak an ton caan lawngah kan Pathian sinah lawmhbia an chim i thangṭhat hla an sa e. Thlarau mi cu tuar le innak le sungzatlaknak ton caan zongah ka Bawipa remruat a si tiin lawmnak bia an chim e. Zumtu nun cu misur nennak khur chungah kan phak tik lawng ah khin rialtu hna hmangin chunglei thlum alnak a chuak i a lang tawn. Atu ahcun van lei lawmnak le leilawm sia thleidan ka thiam cang. Habakuk ṭingṭang aw daw tum zia zong na ka thiamter e. Sadarak Mesak Abednego Judah tlangval pathum hna cu thihnak meiphu ṭihnung chungin na mui na hmuhter hna. Harnak meiphu le ṭihnung lakah na mui duhnung na langhter tawn. Cucaah Bawipa harnak zong hi na mui hmuhnak an si. Cucaah Bawipa harnak zong hi na mui hmuhnak an si. Keimah nih awthang in ka rak cam lai kan zapi tein kan Khrihfabu caah thlacam hna sih. Bawipa, nangmah nih na kan dawt i damnak, nunnak na kan pek, caan ṭha na kan pek, Bawipa. Thawngpang chia lak zongah Bawipa ṭihphannak lak zongah Bawipa nangmah nih lam na kan hruai i teinak na kan pek, ralṭhatnak na kan pek caah Bawipa kan i lawm tuk i tu zongah hin Bawipa hika na biakinn thiang ah Bawipa minung pali nga te le online in Bawipa nangmah kan in thangṭhat i na la thiang kan sak in thawngṭha kan i hrawm khawh ṭhan ca zong hin Bawipa kan i lawm tuk masabik ah na min thangṭhat si ko seh. Nangmah nih Bawipa lam na kan hruai, na kan umpi hrimhrim ti hi Bawipa fiang tuk in kan hmuh. Bawipa, kan zapi tein biakinn thiang ra in nangmah in thangṭhat kho hlah hmanh usih. Bawipa kan umnak ka cio in herh ning in Bawipa kan si khawh tawk cio in le kan sining cio in nangmah kan in thangṭhat khawh caah Bawipa kan i lawm i pekchanhnak le dangdang zong in Bawipa thazaang kan chuah khawh ko caah Bawipa kan i lawm tuk. Hi thil sining nih hin Bawipa nangmah lei ah kar kan hlannak ah hnulei ah a kan pilter lo ti hi Bawipa fiang tein kan hmuh. Bawipa a par pavuan sawsawh in Bawipa nangmah kar lei ah kar kan hlannak hi tah awk a ṭha tawn lo. Hi bantuk thil hi tong hmanh usih Bawipa nangmah nih kan caah ṭha bik in na kan khanpiak ko i Bawipa a chung in Bawipa na sinah kar kan hlang ko. Bawipa hi thil sining nih hin kan Khrihfabu Kan rianṭuannak kan cawlcanghnak le nangmah rian kan ṭuannak ah hnulei ah a kan thawn hrimhrim lo ti hi Bawipa kan zumh i Bawipa kan hmuh caah Bawipa kan i lawm tuk. Hmailei kar kan hlannak ah Bawipa nangmah nih lam kan hruai ko. Zeitik ah dah kan zapi tein zalong tein hika biakinn thiang kan in thangṭhat khawh ṭhan lai ti hi Bawipa hohmanh nih kan chim chung kho lo. Nangmah nih cun Bawipa na hngalh ko lam kan hruai law Bawipa Khrihfabu kan cawlcanghnak vialte tampi tlolh hmanh usih. Bawipa program tlolh le zeimawzat kan tuah khawh lomi hi Bawipa nangmah lei ah kar kan hlang lo kan kal lo tinak si hrimhrim lo. Nangmah nih Bawipa na kan umpi ko, na kan dawt ko, na thiang thlarau na kan huhphenh ko ti hi Bawipa kan zumh i Bawipa kan i lawm tuk. Bawipa inn ah um in Bawipa leng chuak loin inn ah kan um caan hin Bawipa zeitindah kan caan hi kan hman awk a si i zeitindah kan fale he kan chungkhar he Bawipa caan ṭha kan ngeihmi hi kan hman awk a si ti zong hi fim rak kan chim law pumpak pakhat cio rak kan cawnpiak law hi caan sunglawi hi Bawipa a lak in kan liam tak nak hnga lo Bawipa nangmah nih rak kan zohkhenh ko rak kan umpi ko lam kan hruai law na thiang thlarau fim rak kan chim ko ti zong Bawipa zaangfah kan in hal. Nihin ni tiang kan Khrihfabu a kan hruaitu nangmah na si. A kan dirhtu zong Bawipa nangmah na si. Kan i lawm tuk hmailei zongah Bawipa kan chiatnak kan ṭhatnak ah kan zeizong te nangmah na si. Bawipa pastor tein Khrihfa upa in nupa in Bawipa department hruaitu kip an cawlcanghnak vialte zong Bawipa nang mitthli rak kan chuah law Bawipa hmailei ah nangmah mithmai zoh bu tein dawtnak le remnak he Bawipa kar kan hlan khawh zungzal nakhnga nangmah nih Bawipa thlaw kan chuah ko lam kan hruai ko tiah zaangfah kan in hal. Bawipa kan rampi zong sipuai a tla tuk cang. Bawipa hruaitu hna zong president in Bawipa hruaitu vialte hna zong an lungre a thei tuk, an thluak a fak. Bawipa zeidah kan lawh lai ti hi ahohmanh nih chim chung awk a ṭha lo. Bawipa America zong thluachuahnak na pekmi ram a si i nangmah nih dongcat loin Bawipa thluachuahnak na pek ko lai i a chung i tlonglengmi Bawipa rammi vialte zong Bawipa na kan huhphenh lai i Bawipa na kan dawt zungzal ko ti hi Bawipa kan zumh caah Bawipa kan i lawm tuk. Hruaitu vialte hna, uktu vialte hna, nangmah nih thazaang pe hna law Bawipa lamhruai ko hna, fimchim ko hna, huhpheng ko hna. Bawipa zawtnak an thlopbulmi doctor vialte hna zong, nurse vialte hna zong Bawipa a lung a dong i depression in lungretheihnak lungretheih zawtnak in Bawipa amah le mah an nunnak aa lami zong an tam ngai cang. Bawipa minung sinak in an mawh lo, an rian a har tuk. Thihnak le nunnak karlak ah an um i Bawipa an ca in a har hringhran. Nangmah nih an harnak na hngalh ko, an mitthli tlaknak na hngalh ko, an chungkhar ṭah ai hramnak na hngalh ko caah Bawipa kan i lawm tuk. Nangmah nih thluachuahnak pe ko hna tiah zaangfah kan in hal. Kan inn cuahmah mi zawtnak zong hi Bawipa nangmah nih zeitik ah dah na donghter te lai, zeitik ah dah hi harnak pi hi Bawipa zawtnak hrik hi vawlei in a tlau lan lo zongah zeitik ah dah lungrethei loin Bawipa zawtnak khamhnak sii zong an hmuh te lai ti cu Bawipa nangmah program chungah a um dih cang ko. Hi harnak in hin cawnpiak na kan duhmi zong hi fiang tein rak kan hmuhter law Bawipa rak kan lolhter hlah. Bawipa nangmah nih na kan teipiak ko lai caah kan caah ṭha bik in hi kong he zong khua na khan zungzal ko caah Bawipa kan i lawm tuk. Na min kan in thangṭhat. Tuchun caan, tuzan lei caan, caan tawite caan kan hmannak zong nangmah nih thlaw rak kan chuahpiak law Bawipa na salpa nih a kan chimh dingmi thawngṭha zong hi a ngaitu vialte kan caah thlarau thinlung taksa Bawipa thazaang a kan petu a si khawh nakhnga nangmah nih thlua chuah ko. A hmurka a leidang nangmah nih hmang law thiang thlarau in nangmah nih thuamh ko tin kan nunnak kan caan kan zeizong te na kut ap in na fa Jesuh Khrih min thla kan cam kan biakmi kan Pathian. Amen. Online zohmi vialte kan Bawipa Jesuh sin a rami daihnak, hnangamnak nan dihlak cungah tlung ko seh. Chizaw khi zeitik caan poah ah a tin a chuah lem lo. Zu a seh tik lawng ah hin a tin a chuah. Nin chun zong vawlei cungah COVID-19 ruangah hin ngaichiat, lungretheih, khuaruahhar, vansang in kan lio caan ah hin kan zumhnak chuah hau ve. Hi, hi lio caan ah lungretheih, vansang kan lio caan ah hin na zumhnak a der si ahcun a der taktak min si timi ka chim ka duh. Hi lio caan ah hin na zumhnak ka hmang. Hi lio caan ah Bawipa bochan kan ton bal lomi thil kan tong i ramkip miphun kip ah khuaruahhar lungretheih vansang in kan um. Kanmah kanmah zong kan i ṭih, kan ngam lo. Vawlei tuanbia ah um bal lomi kan phan. Khuaci a mui, vawlei a zaw. Hi bantuk hi kan khamtu Jesuh Khrih a theih chung cang i Johan pali sorry Johan 14 pakhat ah lungre thei in um hlah u. Pathian kha zum u law keimah zong kha ka zum u a ti. NIV ahcun lungre thei in um hlah u. Pathian kha a bochan u law keimah kha ka bochan ve u a ti. Mah ca cun zum le bochan hi a kal ti peng i na bochan cangmi cu na zumh caah a si. Na zumh lomi pa kha zeitik hmanh ah naa bochan kho bal lai lo. Mah caah cun na zumhmi cu naa bochan caah naa bochanmi pa caah khan zumh awk tlak um ve cang ti kha a fiang chin lengmang i a perimi cu a hme 27 ah dainak kan kan pek hna. Keimah kan pekmi dainak cu hi vawlei cung nih an pekmi hna dainak bantuk si lo a ti. Cucaah a peh. Lungre thei le vansang au in um hlah u. Nan thin phang hlah u. Pi zong ti hlah u. Ti khi a chim chih. Ka dawtmi miphun hoi hna, Baibal ah hin ṭih hlah, kan umpi, na thinphang hlah timi hi 365 a um tiah thiamsang pawl nih kan ti. Cu 365 a ummi kha nichiar tein hmaan kan hau caah khan nichun ah hi bantuk vawlei cung vialte khuaruahhar vansan kan lio caan te ah hin Bawipa e bochannak amah he pehtlaihnak lawnglawng nih hin teinak nun hlawhtlinnak nun a kan pek lai. Ni chun ah hin minung fimnak minung thiamnak nih minung caah khua khan khua khan kholo zia hi Phundang chim ahcun minung fimnak thiamnak le kan nupi le kan fa zong ah hohmanh nih hin lawmnak, daihnak kan i pe kho lo. Ho poh thinphang thlarau kan um. Vawlei nun cu tiphan ang khat. Daihnak, hnangamnak um hrim lo. Sihmanhsehlaw vawlei ti hlah u. Vawlei cu ka tei cang tiah a kan ti tu Pathian ka ngei caah hin lungretheihnak thinphannak vialte kha Jesuh pek ko sih. Amah check ko sih. Ni chun ah mivan ṭha bik cu hi thil vialte hi Jesuh he ing tim khin si. Hi khua vialte lungretheihnak vialte hi nangmah tein inn va tim duh hlah. An dawtu Jesuh um. Nangmah nakin an dawtu Jesuh Khrih um caah khan Jesuh Khrih ka sining vialte kan pek. nang lo si ko seh ti lei tu kha ni chun ah hin i lau si ti ka duh. Johan 14 27 ah dainak dainak ti lengmang. Hi dainak hi vawlei he aa pehtlaimi dainak si lo. Hi dainak cu ama Hebrew holh cun shalom ti an ti. Shalom timi cu a si. Hlawhtlinnak, tlamtlinnak, damnak tling, himnak tling, nunnak tling. Zeizong vialte a tling ti si ko. Cu a tlingmi nunnak cu vawlei cung a um lo. Cu a tlingmi nunnak cu Jesuh lawnglawng nih a neimi si. Cu daihnak cu minung sin hmuh khawh si lo, hmuh khawh si lo. Kan Bawipa Jesuh Khrih lawng lawng hmuh si. Amah a bochan lawng hmuh si. I Pathian daihnak hi vawlei pin i herh tuk. Hnangamnak hi minung nih kan herh dih. Khrih pekmi daihnak in nunnak cu tlamtlinnak, hlawhtlinnak a si. Nunzia zong a thiamter. Saram siseh, minung siseh, kan hlam bikmi le kan saduhthah bikmi cu lungdai hnangam tein vawlei khuasak si ko. Saram zong nih lungdai hnangam te khuasak an duh. Minung zong nih lungdai hnangam te khuasak an duh. Cu lungdai hnamnak cu nifate kan kawl. I Jesuh Khrih nih dainak kan pek hna tiah a rak chimmi hi ka tuah that lengmang tikah hin nikhat khat dah vawlei mi nih hin hanak an tong te lai, a lungre a thei te lai, a phunphun in sersannak, zawmtaihnak, tiphannak an tong te lai i cu tikah cun minung vialte cu khuaruahhar va sa an um lai, nichuah in nitlaklei tiang, chaklei thlanglei tiang damnak, lawmnak hi an kawl lai. Sihmanhsehlaw zeiti an hmu lo ti. Zeiruangah damnak hnangamnak hi vawlei um lo. Ka lo ṭhan lai. Lungdaihnak hi vawlei um lo. Hnangamnak hi vawlei um lo. Hnangamnak, lungdaihnak cu Jesuh Khrih lawnglawng um. Jesuh Khrih a neimi cu a hna ngam. Jesuh Khrih a neimi cu a lungdai. Cucu thlarau nih a chim lengmang hna. Ni chun ah hin Khrihfabu hna, an le zawn vialte hna, kan hna bek mi cu thlarau nifate pawkom si ko. Atu ah ka zumh ngaingai. Inn ah kan er cio in thla nan cam dih ti ka zumh. Inn ah nan er cio i Bible ca nan rat tuk lai ti ka zumh. Hi tluk caan ah hin thinphannak sihmanhsehlaw Bawipa he kan i pehtlaihnak kan hmang ko si ahcun kan thlarau caah kan zumhnak caah hlawhnak si lai ti ka zum bak. Cucaah Pathian aa bochanmi, Jesuh aa bochanmi nunnak cu hi bantuk thinphannak cung chungah hin hnangam lawmhnak kha an thiam tuk cang. Hnangam te um an thiam. Zeizong vialte ka thale an tuak dih. Zeiruang a si ahcun hihi vawlei mi hna nih hin lawmhnak an nei ve. Hnangamnak an nei ve. Ka ṭhan lai. Vawlei mi nih an hmuhmi hnangamnak, lawmhnak cu an i zuam dak hi chuakmi si. An i zuam. Kan ṭhan lai. Vawlei mi nih lawmhnak an timi le hnangamnak an timi cu zuamnak in, tuahsernak in, thiamnak in an hmuhmi laksawng ka si. Se kanmah nih zumtu hna nih kan ngeihmi lungdaihnak hnangamnak cu tuahmi si lo. Tuahmi si lo. Pathian thluachuah a si. Pathian thluachuah a si. Cucu zumnak in hmuh a si. Bawipa bochan ah hmuh a si. Jesuh Khrih kan neih kan van that khawhnak cu vawlei nih a nei lomi lung hnangamnak vawlei nih an pek kho lomi lungdang kan hmuhmi te kha dakaw Jesuh Khrih ngeih a ṭhan si ko cu le nau hna cucaah cu lungre thei in um hlah u. Pathian kha zum u law keimah zong ka zum u ti. Jesuh Khrih nih hin zumtu vialte hi lungretheih vansang in umter hi a kan siang hrim lo a kan siang hrim lo zei ruangah na fanu na fapa na chungchuak hi lungretheih na siang lai maw na fanu na fapa khi sifah lungretheih na siang lai maw mah te khan a fiang Pathian dawhnak khuaruah a si cucaah hi vialte lungretheih le khuaruahhar sang in a kan luattertu hi vawlei ah zeihmanh lo Jesuh Khrih lawng si. Jesuh Khrih lawng si. Hallelujah. Amah zumhnak in a chuakmi daihnak lawng si. Mah cu ko daihnak kan chiah tak hna. Keimah daihnak cu kan pek hna. Hi vawlei nih an pek hna bantukin a si lo. Cucaah lungre thei le vasa au in um hlah u. Nan thinphang hlah u ti. Kan lo ṭhan lai. Bible ca nan thinphang hlah u, ka numpi hna, nan lung thei hlah u. Cu thum le sawmruk panga um an ti. Mithiang Paul nih. Cucun nifate hmanh kan si. Kan hal ṭhan lai. Na thin a phan ruangah na dam maw? Na ngaih a chia ruangah na dam maw? Atu ah ngaihchia ngaimi cu hi zawtfahnak ruangah mi tampi an lungrawk. An lung a dong. Hnangam lonak nih pawfah chuahpi. Lungretheihnak nih zan ah zan ah an i kho ti lo. Cutikah an nunnak hi numan nei ti lo. Sihmanhsehlaw kanmah zumtu hna cu lungretheih le vansa au in zeiti um hlah u nan phang lo kan ti. Hallelujah. Cucaah cun Jesuh Khrih nih hin lungdai hna a kan peknak a ruang cu vawlei nih hin hanak an pek te hna lai i zawtfahnak zungthlanak tampi nan tong lai i thinphang thalau thinphang thalau in an tuah hna caah phan te lai. Sihmanhsehlaw ti rak ti hlah u. Vawlei cu ka tei cang. Zumtu nun cu thelaphang nun si lo. Zumtu nun cu thelaphang in nun a si lo. Zumtu nun, zumtu nun cu Bawipa huphan a tang ummi kan si. Bawipa nih a tha te hum kan si. Arfa te nih khi zo silo arfa khi mupi nih he tiah hal le ar arfa nih an ti tuk an ti tuk tikah an nu a tha tiah an i dor. An ral vialte cu an nu an nu nih a him piak dih hna. Cucaah ni chun ah ka dawtmi kan phun hoi hna hi vialte tihphannak chungah hin Jesuh Khrih a tha tiah khin i dor usih. Zeicahtiah cun Bawipa cu kan himnak si. Bawipa cu kan ralhruang a si. Jesuh Khrih cu kan lungpi a si. Thihchia a hran tikah kan i dawhnak si. Harnak zei bantuk chuah hmanh seh kan i dawhnak cu amah ṭhiamṭhiam si ko i ṭihnung zawtnak nih hin kan dem hmanh seh himnak petu Jesuh Khrih kan nei damnak petu Jesuh Khrih kan nei cu lawng si lo eh zeiti a zungzal in kan umpi hna kan ti hallelujah a zungzal in kan umpi hna te kan ti caah kan sinah a zungzal in ummi Jesuh Khrih nih na thin phang hlah u na sinah a zungzal kum ko ti Emmanuel Pathian kan nei Matthai hlei khat pukul pariat ah zeiti retheimi thilritmi ka sinah ra u ka sinah ra u ni chun ah kan thinlung re thei innchungkhar re thei kan chawva re thei vawleipi re thei oh pakhat re thei cio Rethei vialte lakah rethei bik cu thinlung rethei a si. Rethei mi rethei vialte lakah rethei bikmi cu thinlung rethei a si. Mah thinlung rethei damnak um lo. Damnak Pa Pathian na neih. Cucaah cun retheimi vialte thinlung retheimi nunau ta retheimi Sining a reithei vialte ka sinah ra u dinnak kan pek hna lai kan ti amin tharas ko seh. Cucaah Jesuh bochan ko usih. Jesuh bochan ko usih. Jesuh nih cun nem te khan au lengmang. Hi Hannah chung zong in a bia a bia thang lengmang. Hi tluk thinphan thlalau kan lio hmanh ah Jesuh aw na theih lo si ahcun u nau hna thangpi an au te lai. A dawmi thangpi au tong hna. A lang tuk cang. Thinfual in a kan au lengmang. Jesuh aw kha ngai u sih. A nunak thi in nangmah keimah cu kan khamh cang. Dawtnak in ka sin ra u, ka sin ra u tiah a kan sawm. Na caah ka caah a ngan tukmi hannak um sual maw? Na tei kho lomi ka tei kho lomi tufornak um sual maw? Jesuh pe ko si. Jesuh pe ko si. Harsatnak, lungretheihnak vialte ma pe ko si. Zeicah kan sualnak le kan sining vialte a kan hrawmpitu si ni cu. Ni chun ah zumtu nih ka theih ding cu kanmah tein khua ka salu kan khua ka salu the awk si. Kanmah tein kan nung lo. Kanmah tein kan i do. Kan sining vialte a kan tuarpitu Khrih kan nei ti theih awk si ni chun ah hin. Cucaah dakaw pakhatnak Peter a ngan panga hi pasarih ah ka chim tawn. Amah nih an zohkhenh hna caah nan nan lungretheihnak vialte amah sin pe ko u law ti. Amah nih an zohkhenh hna caah nan lungretheihnak vialte, sivaknak vialte, zeizong vialte, na sining vialte amah pe ko u si. Amah pe ko u si. Zeiruangah anih cu kan caah a ṭha bik khua a khangtu Pathian si. Kan zumhnak caah kan thlarau caah a ṭha bik khua a khangtu Pathian si caah kan sining vialte hi Bawipa pe ko si. Zeicahdah ka sining vialte zeicahdah lungretheihnak vialte Bawipa pek hau Bawipa bochan hau ti ahcun kanmah tein kan i damter kho lo kanmah tein kan tei kho lo kanmah tein kan kham kho lo kan kham kho lo mah ta sining hi i hngal lo si ti ka duh ngai sining hngal lo si hngal lo si hngal lo si Pathian ka zumhmi hi atu caan ah hin na zumhnak hi a der thom si ahcun vawlei cungah zumhnak a thom na si lai chim ka duh. Hi lio caan ah Bawipa aw the cang si ka ti cang. Hi lio caan ah Bawipa a biatak si cang ka ti cang. Pathian a biatak timi hi a biatak peng si lo a biatak caan um ve. Mah a biatak caan kha a theih kan caah a ṭhami a theih tiah khan a biatak hna seh ti a phun phun a rian ṭuan. Vawlei kan nun chungah hin thinphang thlarau in kan dawt lai tinak si lo. Jesuh Khrih nih harnak, siasatnak, thinphannak luat ding ah hin a kan ser lo. Mah chung tu ah khan inzia kan thiamter, tuarzia kan thiamter, inkhawhnak kan thiamter, nunzia kan thiamter. Mata Khrihfa nun cu nunzia thiamnak si. Khrihfa nun cu zei thil ton poah ah hin Bawipa a lawmtertu kan si caah Galilee kan unau pawl kong ka chim ta lai. Galilee ah zultu pawl cu pawcawmnak an nei cio ve. Cun pawcawmnak ni fate khuan khang ve, rian ṭuan ve. Jesuh Khrih zultu hna Galilee an kal lio caan ah thlichia nih an tilawng a vun den ciammam i lungretheih vansang thinphang nih an um. A zultu an si ko, kum saupi an zul ko. Sihmanhsehlaw Jesuh Khrih um lio cengel ah hin thlichia nih a vun den ciam hna i khuaruahhar in an um lio caan ah a hlan bikmi cu a si Jesuh si. Aw Jesuh selaw kan him ko lai mu. Aw Jesuh selaw thlichia dai ko lai mu tiah Jesuh an hlam. Jesuh cu a hlan posen a lang. Aw ṭhan lai. Jesuh cu a hlam i posen a lang. A kawl a kawl min an hmuh dih. A keimi paoh kin ka on hna. Cu tikah Galilee ngatla pawl nih Jesuh vun hlam tikah thinlung a theitu Jesuh nih cun a theih hna le Ruah lo pi ah ra ve ko. An hmuh tikah Johan paruk 16 in 21 ah zeitin ma tluk Galilee ra ka tlai pawl thinphang thalau lio ahcun ra le nan thin phang hlah u law. Amen. Jesuh nih na thinphang hlah u timi nak vawlei cung ah hin a ṭha deuh biam ti lo eh. Mah ca u le nau hna online online zom vialte na thinphang hlah. Na thinphang hlah. Jesuh zum ko. E bochan ko. Zeirongah zei ti kha hnangam in um ko ti cu kha. Thin zong phang lo tein hnangam te um ko law ti a ti hna cu Jesuh nih khan. Cu tikah cun Jesuh Khrih cu an sinah cun a lut i luklak te ah khin a ti kha. An timmi hmun an phan e a ti. Vawlei mi kan si. Nunnak caah ruah awk, tuahtan awk, thinphan awk timmi kan ngei cio, kan nei cio, kan nei cio, kan nei cio. Kanmah tawk zawn te cu in harnak, buainak, tlamtlinlonak ngei cio a si. Zultu hna cu thlichia nih a vun deh hna lio ah an hlam bikmi cu Jesuh sa bantukin nangmah le keimah zong kan rianṭuannak company, kan rianṭuannak warehouse, kan office, innchungkhar, hawi le kom hmangin thlichia ra kho ko, ra kho ko. Vawlei cungah hin i himnak hmun lo. Kan himnak kan himnak cu Jesuh Khrih lawng si. Cucaah kan lai phungthluk an chimmi cu mei kang kang ko tupi a phan tikah mei den ti. Lai phungthluk ah mei cu ti le phan a kang ciammam mi tupi phan tikah mei dai an ti. Cu bantukin zumtu vialte kan thinphang thlacamnak vialte le kan lungretheihnak vialte tupi simi Jesuh pek u si. A dai dih ko lai, dai dih ko lai. Cucaah ka dawtmi Khrihfabu hna, nifa tein kan nunnak ah hin innchungkhar ah hin zultu hna cu thisen nih a den tawn hna bantuk khan a kan den ve ko lai. Jesuh fuh ko si. Jesuh fuh ko si. Hnangam petu Jesuh Khrih a si. Zultu hna cu an timhmi an phanh bantukin zumtu vialte hna cu kan timhmi saduhthah a kan phat kho te Pathian lawng si ni chun ah hin. Ni chun ah hin kan saduhthah le kan zumhnak vialte aa timhmi a kan phakter khotu hi amah Jesuh Khrih lawnglawng si. Khuaruahhar vansang in um hlah u. Na zong phang hlah u. Keimah ka zum u. Ka pa zum u. Lunghnamnak in nan um lai a ti bantukin nin chun ah ka sining vialte chungin Bawipa tu hi pe dik u sih. Ka zeizong vialte Bawipa pe u sih. Zeirong ah kanmah nakin kan dawtu cu amah Pathian si. Ngaitu vialte chimtu Bawipa tu nih thluachuah kan pek hram ko seh. Amen. Kan dihlak kan dir hna lai i thluachuah thangthannak he kan caan kan nongter hna lai. Thluachuah a kan petu Pathian, a Fa Jesuh le Thiang Thlarau, vanrang toi le vancung khuami, mi zakip nih thangṭhat u sih. Kan Pa Pathian a kan dawtnak, Jesuh Khrih zaangfahnak le velngeihnak, Thiang Thlarau umpinak le ramhruainak le hnamdaihnak cu tuchun a thawnak hrawmmi kan dihlak cungah atu zungzal in hmun cam cing hram ko seh.